السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا نواصلوا هاد la série d'exercices sur les amortissements. وصلنا l'exercice رقم 10, l'exercice numéro 10. On vous remet les informations suivantes sur l'entreprise Electra au 31/12/2016 avant inventaire. Numéro de compte, là, le compte matériel et outillage présente un solde débiteur de 250 000. Amortissement du matériel outillage, 128 025. Donc, on a la balance avant inventaire 31/12/2016. C'est une balance و les soldes ديال deux comptes, matériel outillage et amortissement du matériel outillage. Le matériel outillage se compose de deux machines A et B. La machine A acquise au cours de l'exercice 2014 pour une valeur de 180 000 dirhams et amortie dégressivement sur 5 ans. La machine B acquise le 18/10/2013 et amortie linéairement sur 6 ans et 8 mois. Donc, le travail à faire, c'est calculer le taux d'amortissement de la machine P. On va calculer le taux d'amortissement de la machine P. Calculer la date d'acquisition de la machine A. Établir le tableau d'amortissement de la machine A. Calculer, enregistrer la dotation de l'exercice 2016. La machine B a été cédée le 10/12/2016 au prix de 20 000 dirhams contre chèque numéro 13A. Passer l'écriture de cession. Présenter le tableau des immobilisations autres que financières et le tableau d'amortissement au 31/12/2016. Donc, on passe à notre correction de l'exercice. Première question, le calcul du taux d'amortissement de la machine B. Donc, on a la machine B, elle est acquise le 18/10/2013, c'est-à-dire la date d'acquisition d'Yalha, et elle est amortie linéairement sur 16 ans et 8 mois. Donc, on nous demande juste de calculer le taux d'amortissement. Donc, pour le taux d'amortissement, on a que le taux T est égal à 100 sur N, c'est-à-dire le nombre d'années, où N, c'est la durée en année. N aussi est égal à M sur 12, parce que ici, nous avons que 16 ans et 8 mois. Donc, on va calculer en termes de 2 mois, c'est préférable. Bien sûr, on peut aussi calculer en termes d'années. Ça va faire donc 8 mois, ça c'est... Non, vaut mieux faire un calcul en mois. Vaut mieux le faire en mois. Parce que 8 mois, ça consiste le deux tiers d'une année. On peut faire 6 fois 2 divisé par 3. Aussi, c'est valable, bien sûr. Mais ici, il vaut mieux le faire en mois. Il vaut mieux calculer en mois. Donc, 6 ans et 8 mois, ça représente 80 mois. Donc, on va faire 100 divisé par M sur 12. M, c'est 80 mois. 80 sur 12 est égal à 1200 sur 80, qui est égal à 15%. Donc, le taux d'amortissement de la machine B, c'est 15%. Pour la deuxième question, on nous demande de calculer la date d'acquisition de la machine A. La machine A, elle est acquise au cours de l'exercice 2014 pour une valeur de 180 000 dirhams et amortie dégressivement sur 5 ans. Donc, بالنسبة لهاد la machine, on a l'information qu'elle est acquise au cours de l'exercice 2014 pour une valeur de 180 000 dirhams et amortie dégressivement sur 5 ans. Donc, أول حاجة خصنا نديروها bien sûr هو خصنا نحسبو le cumul d'amortissement ديال la machine A. لحقاش بالنسبة لينا حنا هذا c'est un cumul فيه. La machine A plus la machine B. Donc اول حاجه غنديروها بالنسبه باش نحاولوا نديتيرمينيو la date d'acquisition، ضروري خصنا نحسبوا اول حاجه le cumul d'amortissement ديال la machine A. Donc باش نحسبوه غادي نديرو بانه cumul d'amortissement ديال matériel outillage, il est égal à cumul machine A plus cumul machine B. Donc, cumul machine A plus cumul machine B. Le cumul machine A, il est égal au cumul matériel et outillage اللي معطي لينا في la balance moins le cumul machine B. هاد le cumul machine B ما كاينش عندنا، donc on doit le calculer. Donc غادي يعطينا cumul machine A est égal 128 025 moins cumul machine B. On a cumul machine B, il est égal à valeur d'origine ديال le matériel B fois T fois M sur 12, avec la valeur d'origine est égale à 250 000 moins 180 000, qui est égal à 70 000. لحقاش بالنسبة لينا هنايا بطبيعة الحال هنايا عطاونا la valeur d'origine ديال la machine A، ولكن la machine B ما كايناش la valeur d'origine ديالها. Donc غناخدو انطلاقا من la balance، غناخدو هاد ال solde débiteur، غادي نقصو منو هاد 180 000، لحقاش normalement ال matériel outillage فيه غير deux machines، فيه A و B. عطاونا la valeur d'origine ديال la machine A، la valeur d'origine ديال la machine B ما كايناش عندنا. Donc غادي نديرو 250 000 ونقصو منها 180 000 كيما درنا هنايا. Donc غادي تعطينا 70 000. Donc la valeur d'origine ديال machine B هي 70 000. كنجيو كنحسبو ال cumul ديال la machine B، غيعطينا 70 000، غنضربوه في 15%، غنضربوه في 27 على 12. هادي هي المدة اللي دوزات عندنا هاد la machine B depuis la date d'acquisition ديالها حتى le 31 12 2000 2004 2015 pardon. Donc il est égal à 23 625. Alors on déduit cumul ديال la machine A. Donc cumul ديال la machine A pardon ديال la machine A, il est égal à 128 025 moins 23 625, qui est égal à 104 400 dirhams. بالنسبه لهاد التمرين، surtout هاد la partie، شويه خص نردو مع البال، خاص فيها بزاف ديال les calculs، خصنا نعرفو كيفاش نتعاملو معاها مزيان. Donc on a cumul d'amortissement ديال la machine A. Cumul d'amortissement ديال la machine A اللي حسبنا كيساوي لينا l'annuité ديال 2014 plus l'annuité ديال 2015 par définition. حنا هنايا بالنسبه لينا هنايا بطبيعه الحال خصنا نعرفوا واحد الحاجه، بانه راه خدامين هنا بال dégressif بالنسبه la machine A. La machine B لا، خدامين بال constant. Donc غادي نكالكوليو le taux dégressif اللي غادي يساوي لنا un taux linéaire fois 2. بالنسبه le taux linéaire هو 20%، لحقاش بطبيعه الحال بالنسبه لل taux linéaire، ال taux linéaire غادي يساوي 100 divisé par la durée اللي هي 5 ans، غادي يعطينا 20%. هذا هو ال taux linéaire ديالنا. Donc لحقاش بطبيعة الحال la durée de vie 5 ans، غادي نضربو في جوج هاد ال coefficient، غيعطينا 40%. Donc le taux dégressif كيساوي 40%. Donc l'annuité ديال 2014 اش غادي تساوي ليا؟ غادي تساوي ليا la valeur d'origine غنضربها في ال taux dégressif، غادي نضربها في M sur 12، اللي غادي تساوي ليا بدورها 180 000، غادي نضربها في 40%، غادي نضربها في M sur 12. إلا حسبنا هذا غادي يعطينا 6000 M. L'annuité ديال 2015 غادي تساوي ليا la valeur d'origine ناقص 6000 M اللي هي l'annuité ديال 2014، حقاش كما قلنا بأنه la VNA ديال la valeur غادي في 2015 غنحسبو ب la VNA، بطبيعة الحال ب la VNA. باش غادي نحسبو la VNA هنايا غادي تساوي ليا la valeur d'origine غادي نقصو منها le cumul d'amortissement ولا l'annuité ديال العام الفايت، لحقاش يلاه العام الاول، donc غتكون l'annuité. Sinon, normalement, le cumul d'amortissement اللي غادي يكون هاد 6000 M. Donc غنجيو غنديرو la valeur d'origine نقصو منها 6000 M وغادي نضربوها في ال taux dégressif. علاش؟ لحقاش هنايا عندنا عام، هنا قالوا لينا au cours de l'année، داكشي علاش درنا هاد M sur 12. هنايا عندنا عام، donc غادي نديرو 180,000، غنقصو منها 6000 M وغنضربوها في 40%، غادي يعطيني 72,000 ناقص 2400 M. من بعد غادي نديرو نخرجو، donc cumul ديال la machine A غادي يعطيني l'annuité ديال 2014، غنزيدو عليها l'annuité ديال 2015. On vient vers le calcul، غادي ناخدو 104,000، غادي نجيبو l'annuité ديال 2014 اللي هي 6000 M وغنزيدو عليها 72,000 ناقص 2400 M. غادي نديرو بحال هكا، غنجيو après on calcule، غادي يعطينا après فاش غادي نديرو ال calcul، فاش غادي نجيبو بطبيعة الحال 72,000 غنجيبوها هنايا، غيعطينا 32,400، وغادي نحسبو 6000 M ناقص 2400، 3600 M، غيعطيني M كيساوي 32,400 divisé par 36,000، غادي يعطيني 9 mois. Donc هاد 9 mois اش كتقول لينا؟ بانه la date d'acquisition de la machine est le 1/4/2014، يعني بانه هذه هي la date d'acquisition ديال la machine ديالنا، لحقاش حنا فاش درنا les calculs ديالنا بطبيعة الحال راه حسبناهم على la base ديال كنقلبوا على هاد M ديال la première année، يعني نعرفوا شحال من شهر في la première année. Je crois que c'est clair، نتمنى يكون مفهوم. كنقلبوا على هاد le nombre de mois هنا في la première année، donc le nombre de mois غادي يكون 9 ديال الشهور. حنايا في l'énoncé ديال l'exercice قالوا لينا بانه la machine A acquise au cours de l'année 2014، donc هاد le cours غادي يكون le 1/4/2014. Après, on nous demande de faire ولا d'établir le plan d'amortissement de la machine A. بالنسبة le plan d'amortissement de la machine A، غادي نحطو les années ديالنا، les années فيها غتكون فيها 5 سنين: 2014, 2015, 2016, 2017, 2018. هادي selon bien sûr la méthode comptable. La base d'amortissement هي 180 ألف درهم، taux dégressif 40%, taux linéaire 20%, 1 divisé par 5 ولا 12 mois divisé par 60 fois 100. Taux retenu غيكون الكبير اللي هو 40%، غادي نضربو 180,000 في 40%، 9 على 12، غادي يعطيني 54,000 درهم. كنجيو ال cumul d'amortissement هو 54,000، la VNA, la valeur d'origine، كنقصو منها ال cumul d'amortissement، غيعطيني ال cumul d'amortissement اللي هو هذا، يعطيني 126,000. La deuxième année غادي تكون la base ديالي، la base d'amortissement هي la VNA ديال l'année précédente، donc غادي يعطيني 126,000، taux dégressif 40%، taux linéaire 25%، 12 كنقسموها على 48 كنضربوها في 100، taux retenu هو 40%. كنجيو كنضربو 126,000 كنضربوها في 40%، كيعطينا 50,400، هي 104,500. إلا لاحظتو هاد 104,500 يعني بطبيعة الحال هي اللي عندنا في le cumul d'amortissement في les deux années, les deux premières années، إلا عقلتو فاش حسبناها في l'exercice précédent. La VNA تعطينا 75,600. كنجيو 2016، la base d'amortissement هي la VNA ديال 2015، هي 75,600. كنشوفو عاوتاني، كنديرو مقارنة بين les taux: 40% في ال dégressif ديما، هنا 33%، 33.33% اللي غتكون، donc كناخدو 40%. كنجيو 75,600 كنضربوها في 40%، كيعطيني 30,240. هاد 30,240 كنزيدها على ال cumul ديال l'année précédente، كيعطينا 134,640 ال cumul جديد. كنجيو كنحسبو la VNA، كناخدو ال valeur d'origine 180,000، كنقسمو على ال cumul، كيعطينا 45,360. 2017 كناخدو 45360 هي la base d'amortissement ديالنا. كنديرو مقارنة بين taux dégressif و linéaire. Taux dégressif 40%، linéaire بقاو لينا عامين، donc 12 على 48، 50%. كناخدو 50%، كنضربو 45360 في 50%، كيعطيني 22680. Donc كنحسبو ال cumul، كيعطينا 157320. كنحسبو la VNA، la valeur d'origine moins ال cumul، كيعطيني 22680. كنجيو la dernière année 2018، كنحسب la base d'amortissement هي la VNA ديال 2017. كناخدو le taux dégressif، كنقارنو مع ال taux linéaire. ال taux linéaire بقى لينا عام، 12 على 12 ولا 1 على 1، يعني 1 كنضرب في 100 كيعطينا 100%. كناخدو 100%، كنحسبو 22680، كنضرب في 100%، كيعطينا 22680. كنزيدوه على ال cumul ديال l'année précédente، كيعطيني 180 اللي هي la valeur d'origine. كنحسبو la VNA، كتعطينا zéro. Donc هنايا كنعرفو بان الطابلو ديالنا راه مقاد. بطبيعة الحال، حاجة أخرى، ممكن نجيو هنايا إلا بغينا، ممكن نحسبو، ناخدو هاد la base d'amortissement، غتولي ثابتة، غتولي بحال linéaire، غتولي هي الثابتة، يعني غنديروها هنا وهنا، ولكن بشرط خصنا حتى le taux linéaire كيبقى fixe حتى هو، يعني 50% غتكون هنا و50% غتكون هنا. ولكن راه بجوج الطرق راه صحاح. الا درنا الطريقة الاخرى غادي يعطيني 45360، غادي نضربوها في 50%، يعطيني 22680، وغيخرجوا ليا les mêmes calculs هنايا، نفس الحوايج غيخرجوا ليا هنا. كنجي هنا كنحط عاوتاني 45360، كنضربها عاوتاني بحال هكا، كنضربها عاوتاني في 50%، donc كيعطيني نفس les calculs اللي كيعطينا بحال بحال. لا، راه نفس les méthodes بجوج، راه خدامين بجوجهم، راه ممكن نديروهم، وانتم اختاروا اللي عجبكم بطبيعة الحال. Le calcul، ندوزو la question numéro 4، le calcul et la comptabilisation des dotations de 2016، يعني نحسبوا les dotations ديال 2016 ديالنا. Donc l'annuité ديال la machine A، l'annuité de la machine A، غنجيو للطابلو ديالنا، tableau d'amortissement، هنايا غنحسب، ها هي 30240. Donc ها هي l'annuité de la machine B. Donc حنايا déjà قلنا بانه هو ال prix d'acquisition، déjà جاوبنا عليه حتى في la question 2. Donc l'annuité de la machine B غتساوي لينا 70000، غنضربوها في 15%، يعطيني 10500 درهم. La comptabilisation، كنجيو كنديبيتيو le compte 619 33 des installations techniques، matériel، outillage ب 40740، اللي هي 10500 كنزيدو عليها 30240، يعني ال montant total ديال هاد ال montant total ديال les annuités ديالنا، وكنكريديتيو le compte 28 332 amortissement du matériel outillage ب 40740، هنايا dotation ديال 2016. Donc, on passe à la question numéro 5, la régularisation, régulariser la cession. Donc, بالنسبة la cession ديالنا، l'écriture Donc, l'écriture de la dotation complémentaire est déjà passée dans la question numéro 4. هنايا بطبيعة الحال دوزنا la dotation complémentaire اللي هي هادي 10500، لحقاش هاد ال matériel دوز عندنا 12 شهر في 2016 وحنا بعناه في le mois 12 2016، ما بعناه حتى شهر 12 2016. وحنايا donc دوزنا la dotation complémentaire. تيبقى لينا هنايا ندوزو l'écriture de cession و bien sûr ندوزو le retrait ديال la machine B من ال bilan ديالنا. Donc on va calculer le cumul d'amortissement et la VNA. Le cumul d'amortissement ديالنا هو la valeur d'origine نضربو في ال taux في M sur 12، يعني شحال دوزات عندي هاد la machine. Donc دوزات عندي 70، غنضربو la valeur d'origine 70000، غنضربو 15% اللي هو le taux في 39 على 12، يعني هذه هي المدة اللي دوزات عندي من la date d'acquisition حتى la date de cession. Donc 14 34125 درهم، هذا هو ال cumul d'amortissement ديالنا. La VNA غتساوي ليا la valeur d'origine غنقصو منها ال cumul. Donc la valeur d'origine هي 70,000 ناقص 34,125 غيعطيني 35,875. كنجيو كنكونطابيليزيو. اول حاجه كنديروها كنديرو la cession، كنديبيتيو le compte banque ب 20,000 prix de cession و كنكريديتيو produits de cession des immobilisations corporelles ب 20,000 تا هو cession, chèque numéro 13 sur A. Après كنجيو هنايا باش نديرو l'écriture de retrait. L'écriture de retrait, كنديبيتيو le compte amortissement du matériel outillage ب le cumul d'amortissement اللي هو 34,125 اللي حسبنا قبل. كنجيو كنديبيتيو le compte VNA des immobilisations corporelles cédées ب 35,875 اللي هي la VNA ديالنا، يعني la valeur اللي بقات لينا لل matériel قبل ما يتامورتا totalement. و كنجيو كنكريديتيو le compte matériel outillage ب 40,000. كنديرو هنا sortie du matériel et outillage. Après, on passe à la sixième question. On vous demande d'établir le tableau des immobilisations financières et le tableau d'amortissement. بالنسبة le tableau des immobilisations financières, les immobilisations corporelles عندنا ال matériel outillage. Montant brut d'exercice, début d'exercice كان عندي فيه 250 ألف درهم. Augmentation ما زدنا حتى matériel، ما زدنا حتى machine مازال. Les diminutions مشات لينا واحد la machine لحقاش درنا ليها la cession، مشات لينا، ها هي le prix d'origine ديالها 70,000. Donc بقى عندي 180,000. هذا هو، هذه هي la valeur d'origine ديال la machine A. كنجيو le tableau des amortissements، عندنا matériel outillage, cumul début d'exercice اللي عندنا في la balance هو هذا 128,025. Les dotations، ها هو ال total des dotations 40,740. Cumul amortissement des éléments cédés، هذا هو ال cumul d'amortissement ديال la machine B اللي درنا ليها la cession هو 34,125. Cumul amortissement fin d'exercice، كناخدو cumul début d'exercice نزيدو عليه les dotations نقصو ال cumul des amortissements des éléments cédés هو 134,640. بطبيعة الحال هاد ال cumul هو ديال la machine A. Donc d'ici, j'espère que vous avez très bien compris et assimilé cet exercice. إن شاء الله, نتلاقاو dans un autre exercice, dans une autre vidéo, إن شاء الله. Et à très bientôt.